Ya iç olmadım tekeren özüm poryadkağa qoyayım da, balam, böyle oturacağım. Urba, murba, başım, maşım baylayım, başqa. Olğanı kibi olsun. Başqa kosinka. Bita, adıñızın, soyadıñızın aytıñız. Adım? E, adıñızın. Sabriye. Soyadıñız? Ne? Soyadıñız, familiyañız ne? Familiyam Bilâlova Sabriye. Qaçıncı seneniñ balası? Men 26 senesiniñ balasım. Qayda doğdıñız? Qaysı köyde Qırımda doğdıñız? A? Qırımda qaysı köyde doğdıñız? Bağçasaray rayonı Şüri köyünde doğdım. Qaç bala ediñiz? On bir bala edik. Siz eñ büyügi? On bir baladan şimdi üç tane qaldıq. Maşallah. Men, Enver, bir de qız qardaşım bar Bağçasarayda, o da hasta. Sürgünligini hatırlaysızm, sürgünlikni? Añlatsañız bizge onı. Episini hatırlayım, bala. Cenk bitti, dedi. İsteseñ qal mında, isteseñ ket, dedi. Men şu arası bir çemedan bar edi, içinde bir şey yoq, üstünde urba yoq. Çemedannı aldım, içine Bir buhanka ötmekten bir kesek sala qoydı, ne aqça, ne urba, ne bir şey, çır-çıplaq kettim. Daa bir ukrainsk qızı da bar edi mennen beraber, Mariya Podosenko degen, familiyası Podosenko Mariya Vasilyevna edi. O, at başı tutıp yer qaza ediler, o, daje olarnıñ yanına barıp savuqlaşqanım bile yoq. O qaldı, men kettim. Bardım, Qoşuldım, şeerge bardım, cayav kettim. Bir beş-altı kilometr bar edi tavlar içinde. Anda bir yerge topladılar. Alıp kettiler bir balaban zdaniyağa. Anda stollarını qurğanlar, angliçanlar oslobodit ettiler bizlerni, angliçanlar. Aş-suv, üstümizge urbalar berdiler, yubki, koftoçka. Oğlanlarğa toje pilotki, ştanı, kostümler. Anda aşattı, içirdiler bizlerni, yahşı kiyindirdiler, ketirip uruslarnıñ qoluna sdavat ettiler. Soñ qanda barıp tüştiñiz ve nasıl barıp tüştiñiz? Uruslarnıñ qoluna tüşken soñ olar qaydalarğa alıp kettiler. Alıp kettiler Yugoslaviyağa. Anda o şeerni bombit etkenler, parça-pırça, barmağa, kirmege yer yoq. O yerden alıp Avstriyağa alıp qayttılar. Avstriyadan soñ Vengriyağa alıp keldiler. Soñ Rumıniyağa alıp keldiler. Ruminiyada, başta Ruminiyağa ketirdiler, eki ay qadar anda oturdıq. Bereler işte bir evler, qızlarğa başqa, oğlanlarğa başqa. Bir eki aydan soñ Vengriyağa alıp kettiler, Vengriyada bir üç-dört ay oturttılar. Poka razborka yapıp, o, bu etken. Anda qanda qaldıñız siz? Vengriyada qanda yaşadıñız? Vengriyada Şnesnıs degen şeerde. Şnesnıs. Andan soñ, nu, endi er bir şeyler bitken soñ, soñ bu yaqqa aydadılar, Taşkentke ketirdiler. Taşkentte de bir ay şestoy zalda bir ay qadar yattırdıq polda. A ne aşadıñız, ne içtiñiz? Daje onı aytam, Ne aşadıq, bir şey bergendirler de aşamağa, suhoy payok, bilmeyim. Ne aşağanımıznı da bilmeyim. Üstte yoq, başta yoq, edi qış keldi. Vobşem, anda razborka ettiler, bayağı oturdıq anda, poka ukraintslerni ayırdı, beloruslarnı ayırdı, işte tatarlarnı, ruslarnı, olar onı razborka yapqancıq. Soñ ayttılar bizge, ana, endi sizlerni Qırımda köçürdiler, Qırımda sizniñ kimseñiz yoq, bar endi qıdırıñ dep. Ya qayda, qayda barıp qıdırayım? Bir de dostum bar edi yanımda, o Kökköz köyünden edi, Nazmiye degen, kartoçkamızda bar daje. O, bir oğlannı körip, anasınıñ qayda olğanını bildi. O oğlan, anañ Samarqandda böyle yerde dep adresini berdi. Men de ondan beraber qoşulıp kete berdim. Çekiştik işte. A soñ qorantañıznı nasıl taptıñız bita? Taptıñızmı, qorantañıznı taptıñız? Soñra aytacağım. Bardım anda, o köyge kettik anasını qıdırıp. Onıñ anasını qıdırıp barıp taptıq. Endi qapılarından selâm berip kirgencik anası ğarip. Ya halqımıznı köçürip ketken soñ alı neden edi? Ocaq başında oturğan, qapından kirgenim kibi bir oğlançıq keldi çapıp. O bala bizim köydeşimizdeki meni tanıdı. Tanıdı, meni srazu o yerden aldı, ketti evlerine. Ondan soñ o dostumı bir daa körmedim, körmedim. Körüşmedi, başım öyle qaldı. Kettik, olarnıñ evine alıp bardı. Anası, babası endi episi bir köyde ösken balalarımız. Men olardan anamlarnıñ adresini aldım. Anamlar yaşay ekenler. Olar Samarqandda, anamlar Ferganada. Bir daa andan o adresten geceleri poyezdlerde, maşinalarda aqça yoq, üstüme kiyme urbam yoq. Aşamağa şey yoq. Soñ bir avtobusqa mindim, ketem, bir apayçıq da yanımda otura edi, rus apayçığı. Doçka, kuda ti yediş, dedi. Men böyle, böyle dedim, Avstriyada edim, endi qaytam, anam, babamnı qıdıram, dedim. Mına, dedim, adresini taptım, endi ketem qıdırmağa. Qayda anañ, babañ dese, Ferganskiy oblastda eken, dedim. Doçka, uje pozdno, dedi, poşli ko mne noçevat, dedi, utrom vstaneş, ya tebe hot hlebuşka dam, poedeş dalşe, dedi. Alıp ketti, meni yatqızdı, saba turğanda bir-eki suhareçikler yanıma qoydı, kene de bir grızovoy maşinağa minip kettim dalşe, kete-kete barıp Begovat degen şeer eken, anda tüştim Begovatta. Soñ barıp soray-soray, ya yaşım da vaqtı da, aqıl da yoq. Bir poyezdğa barıp mindim. Sorasam, anda kete eken, Fergana oblastına, Ferganağa. Kirdim anda, bir yerçike qısıldım, oturam, aqça yoq, kele-kele aqça soraylar, kapiyim yoq qolumda, üstümde urbam yoq. Bir eski çemodanım bar, onda içinde Bir ante, anter-manter, bir de dokumentler. No, ne olsa da, barıp men Margilan stantsiyasına tüştim. Tüştim anda, menden bir vaqıt maşina yoq, maşinalar yoqtır, bir ara lineykalardan, atlardan taşıyırlar ana şeerlerge. Bardım men de oturdım bir maşina, ketem. Soñ yanımda bir oğlan, Devoçka, kuda tı yediş? dedi. Mine, ya, vot, dedim, adres, dedim, mne Margilan nado, dedim. Eto Margilan ne yedi, dedi, eto Ferganu yedi, dedi, tebe obratno nado. Yerde tüştim. Ana o aqayda endi aqça soray, ya aqçam yoq. Nu, Alla sağlığını bersin, o bala ayttı, idi, devoçka, tı idi, dedi, ya zaplaçu za tebe, dedi. Tüştim, artıma qayttım. Keldim bir, qayda mineyim, anda ketmege de bilmeyim. Ana özbeklerim bir balaban köçekleri bar edi. Bardım, yalvarıp o aqayğa Ayttı, böyle-böyle yerge ketecem, dedim. Çıq otur, dedi. Çıqıp oturdım. Doğru şolkombinatqa alıp bardı meni. Şolkombinatqa barğan soñ, endi alğan edim alam qıznıñ adresini, çto böyle-böyle yerde çalışa, anda barsañ, o seni yerleştirir, dep. Bardım, kombinatqa tüştim, o fabrikanı qıdırıp taptım. Onı çağırttım, çıqtı, körüştik. Soñ ayttı, böyle-böyle baraqta, dedi, tizem, endi bilem, oğa tize olamağanı alam edi. Barsañ, dedi, evde, evde olur, dedi. Qıdırıp barıp taptım. Taptım, oğlançığı evde, Nuriy degen oğlu bar edi. Anañ qayda desem, o meni tanımay. Ana, dedi, qonşuda baraqta, dedi. Kettim. Kettim o baraqqa, edi bir-biri yanında ne bileyim. Bardım, qapını açtım, kirdim. Episi şey, ğaripler, çıplaq, çır-çıplaq evler. Er bir köşede oturğanlar, başlar baş baqıp oturalar. Qapı yanında oturdım, oturdım. Kimse soramay, ya sen kimsiñ, kim? Turdım, turdım, qolumda ana cartı çemedan. Soñ ayttım, Alla, meni tanımaysıñ, dedim, men Sabiriyem, dedim. Sıçrap, qıyamet, sıçrap tururlar, yapıştırırlar, episi ağlay. O yerden soñ olar başladı aytmağa, anam, babam qayda? Olar şeerge tüşkenler, olar bir qışlaqqa tüşkenler, 40 kilometr daa ketmek kerek. Vay dedim, olar bile kimler. Kettik o yerden kombinattan ne arada bir beş-altı kilometr Taşlaq degen yer bar edi. Anda bardıq. Alam qızından oğlu o köyden kelgen ekine şeerge ne almağa, odun ketirip satıp, kerosin, merosin alıp kete ekenler cayav, maşina yoq. Olardan, olardan da körüştik. Geceniñ bir vaqtında Qalayıq, saba ketermiz. Anda gece qaşqırlar çıqa, deymi? Yoq, men endi kak budto uçıp ketecem. Endi ağlayım, keteyik i vse. Geceleyin kettik. 40 kilometr yerge cayav kettik. Kettik, geceniñ bir vaqtında barıp çıqtıq olarnıñ evine. Eniştem rahmetli qapıdan kirgende, Kim bu, kim bu? Çekiliñ! A, mına o köyge bir medsestra berdiler, onı ketirdik, dedi. Yoq, o tügül, öyle tügül. Nu, qoştım, kördiler, keriştiler, endi daa qonşularımız bar eken, mına özbeklerniñ evlerinde tıqqan-tıqqan qoyğanlar. Saba, sabağancıq oturdıq, soñ saba erte turıp, Endi aytalar, anam qonşu köyçikte eken. Ya endi dayanamayım, oturamayım da. Keteyik de keteyik, aşamağa odada fuqarelik bir şey yoq. Kettik, alam oğlu, rahmet olsun canına, o alıp ketti, partizanda oldı. Bekirov Amet degen daje partizanda kartoçkalarda, gazetlerde bar edi. O, ondan alam bir alam da oğlu köyge alıp kettiler bir köyge. Anam ğarip, rahmet olsun canı-canı, quçağında qardaşçığım 42 senesi doğğan edi. Yedi bala. Bir ufaq kirdik, körüştik, ağlaştıq, sızlaştıq. Kirsem, babam bir uzun mına böyle ser yasağan, onıñ üstüne toban toldurğan, o balalar onıñ üstünde yatalar. Qaç tane edi oları? Abduraman, Hatice, Ayşe, Sadiqa. Fatma. Nu, qaç tane? Fatma. Bunıñ anası. Fatma tizem. Fatma menden kiçik edi. Fatmadan soñ Haticemiz bar edi. Haticeden soñ Ayşe, bunıñ anası. Ayşeden soñ Abduraman. V obşem, episi o neniñ üstünde çır-çıplaq. Anam da zavalçıq quçağından o baladan çapıp çıqtılar. Endi bular qıçıralar, Dudu, müjdemeni, qızıñız kele. Anam ğarip çapıp çıqtı qoluna baladan, ağlav, sızlav. Babam ketken kolhozğa körak cıymağa, pamuq körakları, bilesiz, körak. Ebet. Uzbeçkada çapıp ketken oña tarlağa. Bilâl aqa, sevinçim beriñ, qızıñız keldi. Bir daa babam keldi, rahmetli. Üstü-başı yırtıq, artında çuvalında ana kuraklar cıyğan tekaran. Ana uzbeçkada sevinçini kuraklarıñıznı beriñ maña dey. Ana babam da ayta, ağlay-ağlay. Ana şay etip olardan körüştik. Körüştik, baqam, körem, yaşayış pek ağır. Men tekaran oturdım o köyde, yağ-bıyaq yürdim. Babama ayttım, baba, dedim, men mında oturamam, men kitem, kiteyim. No, o vaqıt endi yağ-bıyaq bir on yedi, on sekiz yaşına keldim ğaliba, endi aqılım yerinde. Men barayım, dedim, andan bir yer tapayım, men sizlerni köçürip alıp ketirim, anda epiñizni işke kirsetem. Kettim, bardım bir uzbeçkanı evine, ufaq evçik, bir evçik. Soradım, yahşı kelin dedi, sıladım, cıyıştırdım. Keldim, babamlarnı maşinağa qoyıp, köçürip alıp kettim köyge. Babamnı hlopzavodqa plotnik olıp kirsettim. Aynı qasabada, e? E? Aynı qasabada ev aldıñız? E. Babamnıñ yanında mına o on eki yaşında ne edi, o vaqıtta qaç yaşında ola, o yanına aldı babam yardımcı etip ögretmege. Men tabelşçik olıp kirdim. Menden kiçik qız qardaşım uborşçısı olıp kirdi. Şay etip hlopzavodqa işke kirip, Çalışıp başladıq, endi 600 grammdan ötmek berip, ötmek yüzü körmege. Rahmetli babam ketirip qoysa, işte epimizge, biz balalarğa da bere birer parça. Ağlay edi körip, ötmek yüzü de kördik de. Ana, öyle etip yaşap qaldıq, balam. Yaşadıq, anda ev, evçikler qurdıq. Baraqtan ev berdiler, ev, evde bir köz ev. Anda yaşadıq ne qadar. Ana, anda barğan soñ, o, o Taşlaq degen yerde Enverden Server degen qardaşım doğdı. Yaşayış bir coruq oldı. Ana, öyle etip, men de şovkombinatqa kirip, Krotilnıy tsekte pensiyağa çıqqancıq anda çalıştım. Ay, maşallah. A soñ ayatıñız nasıl devam etti? Qoranta tizdiñiz? Soñ 53 senesi evlendim, aqayğa çıqtım. On beş yıl oturdım, evler qurdıq, balamız olmadı, ayırılıştıq. Kettim, işleyim kene de o işte, mağa sektsiya berdiler. Bir komnatalı. Anda yaşadım yahşı. Başqa evlenmediñiz? Yoq, o aqayımdan ayırılğan soñ evlendim Tatarada. Bir adını da unuttum. Edem. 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 Edem degen bir adamğa bardım, ondan yaşadıq. Mana o mında keçindi, mında da öldi. Kelgen yılımız 91, 93 senesi keçindi. Ana bu evde yaşadıq. Bu ana o kiçkene qardaşım, Enverden kiçik qardaşım evleri bu. O içmege seve edi. Apayı eki bala, üç balasını, eki qızçığı, bir oğlançığı bar edi, ayırılıp ketti. Ondan soñra bu kene de içmeye başladı. İçkilikten de ölip qaldı. Ana bu evde özüm qaldım. Şimdi bir özüñiz qaldıñız. Ciyenleriñiz kelip baqa sizni, e? E? Ciyenleriñiz kelip baqamı sizni? Ebet. Er kes yanıñızda, e? Ana öyle vaqtım keçti, balam. Bita, nemseler kelmezden evel ne yaptıñız Qırımda, nasıl yaşadıñız? O, nemseler kelmezden ögüne bizler, balam, on yaşında olğanda, mına, aytsam, belkim inanmazsız, bizler geceni vaqtında turıp, Yıldızlar par-par etkende tutun qırmağa alıp ketediler bizlerni. On yaşında, daa menden kiçik qardaşım da ketedi menden beraber. Andan qaytıp kelgen soñ, o tutun degen şeyni ele qaranlıqta erte qırmasañ, o soluy, olmay. Soñ bizi andan kelip, aşap-içip mektepke ketedik. Mektepke ketken soñ, qaytıp kelip, Mektepten o tütünlerin tüzmege bara edik. Bita, mektep qaç sınıf bitirdiñiz mektep? Köyde dört, dörtünci klassqacık tatar mektepi bar edi. Tatar mektepi bitken soñ bizde ur, başqa mektep yoq edi. Kerek edi Bağsarayğa oqumağa ketmege. A bizni babam Ağam da mennen beraber paşa oqudı. O da çoq oqumasa, oğlan balalar qaça cüre ediler, oqumay ile. Beraber qatnadıq. Soñ babam ayttı, Balam, men sizlerni aqça berip oqutamaycağım, Bağsarayğa berip. Urus mektebine barıñ, Biyansala degen köyge, yanımızdan beş-altı kilometr. Urus mektebine qatnadı. Urus mektebine başladı qatnamağa, cenk başladı. Beş klassnı bitirgende cenkte vsö, bitti. Bita, ya bir şeydan soracaq olam. Mektepte nasıl urufatta yazılar edi? Arapçamı, latincemi, rusçamı? Rus tilinde. Yoq, arifler rusça edi episi, e? Rusça, e, e. Şimdi anda beş klassnı anda bitirip, cenk başladı. Ana cenkten soñ Germaniyağa, Avstriyağa kettik. Anda da eki-üç yıl anda olıp, andan ana şey qayttıq. Avstriyada ne yaptıñız? Çalışqandırsız, ebet? Xozaykada çalıştım, balam. Fabrikağa tüşti qızlar, çoqusı oğlanlar fabrikalarda çalışa. Men bolnitsağa tüşken edim. Men çıqqan, bolnitsadan çıqqancek, olarnıñ episi poyetkenler. Men bir özüm qaldım. Soñ bir maşinağa qoydılar. No, endi başqa yerden balalar bar edi. Bir şeerge ketirirler. Ana o şeerde işte anda yazıladılar da, beri Bir apay kelip başta meni aldı, bir Nemka on bir, on bir marka berip sattılar, voşım. On bir markağa aldı, alıp ketti meni. Soñ bir aqayda bir qızçıqnı da alıp oğa berdi. Nu, taşlap ket degendir da. O qızçıq da rus qızçığı edi. Onı kirsetip taşladı, meni alıp kete berdi. Barıp kirip kördim amma, endi delirecegim. Bir şey yoq evlerinde, ne lampa, ne öyle azbarları, tavuqları, şeyleri balaban edi. Sığırları bar edi, atları bar edi. Yaşayışı evlerinde. Bita, Qırımda nasıl yaşadıñız? Oyunlarıñız bar edimi? Evde nasıl müit edi sizde? Oynay edik, e. Nasıl oyunlar bar edi evelsi? Nasıl oyunlar Tretiy leşni oynay edik, lâpik oyunı oynay edik. A lâpik oyunı o nasıl oyun? Onı öyle sıradan qızlar otura edik, oğlanlar, qızlar, e yüzük qoyıp çıqa ediler. Soñ soray ediler, yüzük kimde, tap dep. Tapqan soyu Turıp, o yüzükni alıp turıp, o başlay edi oynamağa. Tapmağan soyu yerde otura edi, ana şay oyunlar oynay edik. Lâpik oyunı oynay edik. A lâpik oyunı degeniñiz nasıl oyun? No, öyle kletkalar yapa edik, ayağımızdan töpüp-töpüp oynay edik. No, oğlanlar maymıl aylandıra edi, çelik oynay ediler, işte, öyle oyunlar oynay edik. Telefon oyunları oynay edik, qızlar oturıp, bir-birimizniñ qulağımızğa aytıp. Ana öyle oyunlar. Ne ola edi? A nasıl yemekler pişire ediñiz? A? Nasıl yemekler pişire ediñiz? Fuqare yaşay edik balam. Laqşa, baqla şorbası, laqşa şorbası, köbete, burma. Babam avcı edi. Varsa Qoyan-moyan atıp kese, anam soñ daa bir şeyler yapa edi. Ayvan tutmay ediñizmi? Tuta edik, sığırımız bar edi. Ya o qadar bala bar, o sığır da olmasa nasıl yaşaycaq? Daa o sığırnı da sütüni ızdavat ete edik alıp ketip. Bir sığırımız bar edi, beş-altı bala edik. Voobşem, Yedi bala, yedi bala edik o vaqıtte. Men özüm qopqadan alıp ketip sdavat ete edim. Tavuqlarnıñ yımırtası, qaç tavuq olsa yımırtanı sdavat ete edik alıp barıp. Ana böyle yaşay edik. A sizde fırın bar edimi, bita? Ne? Fırın, fırın. Fırın bar edi, anam Peç yapa edi, ot mekanda pişire edik, e, bar edi. Anam qamır basıp. Ev içinde edimi ya da azbarda? Azbarda, azbarda. Peçler bar edi, yapa ediler, babam yapqan edi peçler. Ya unnı qaydan ala ediñiz, özüñiz yapa ediñiz? Magazinden ala edik. No, buğday ala edik, çektire edik, dermen bar edi köyümizde. Qave pişire ediñizmi? Qave, qave, qave. Qave, ebet. Bitam ayta edi. Qızım, ana, bitañ, Seviye bitañ, bir bitay bar edi. Seviye bitañ keldi, ne, tur bir qave pişir dep, paka çırpılar cıyıp kelgencek, ocaqı yaqıp, o cezveni tıqıp pişire edim. A qaveni qandan alasız? Tükândan ya da başqa bir şeyden qave dep pişire ediñiz? Nu, qave, qaveni satıp aladırmız da, urluq, soñra özümiz çekip, Qave pişire edik. Degirmeniñiz bar edi, e? Bar edi, e. Nasıl qave, bitan? Nohuttan yapılğan qave ya da şimdiki qaveden? Urluq, urluq, mına, çisti qave. No, kimerde bir arpa qavurıp, arpa qavesi de yapa edik, içer edik arpadan. Qavura edik, onı da içer edik. Olmağan soñ apay. Ebet. Bu Avstriyada bu hozaykamda meni başqa yerge alacaq oldılar da, başqa yerge alacaq olğan soñ, men o vaqıtte yalan aytqan edim, bir rus qızınen dost edik, maña aytqan edi, men matrasnik olıp çalışam, o menden büyük edi, sen de yazıl şay dep, beraber tüşermiz bir yerge dedi. Bir vaqıtte qaç aydan soñ, men altı aydan soñ meni anda çağırdılar. Sen bele-bele zenaatıñ bar eken, Germaniya Avstriyadan Germaniya ciberecekler alıp. Soñ men ayttım, Vay, dedim, men o zenaatını bilmeyim, dedim, men bir dostum bar edi, o mağa ayttı, beraber tüşermiz dep, men onıñ içün de yazdırdım, desem, qıçırıqladı üstüme, sögdi, Stalinni aldatırsıñ, dedi, bizni aldatamazsıñ, dedi, çıq, dedi, quvıp çıqardı. Men o arada o qalabalıqta hazeykam bir ukrainsk qız alğan, barıp, endi başqasını alğan. A meni qaytarıp ciberirler. Aydı, bar qayt endi, bar hazeykana deyler. Barsam endi o qız anda otura, Mariya degen. Soñ siz ne oldıñız? Ukrainsk qızı, o da men dayın yaşlı edi. Voşem, anavdan ekimiz mında qaldıq o hazeykada. Ana, bir ev balaban, İçinde bir şey yoq, bir separator maşina, bir de stol, bir de cartı krovat, mına böyle, o krovatnıñ üstünde de toban, bir de toban töşek i yorğanda çarşaf-marşaf bir şey yoq. Ana o töşekte üç yıl ekimiz o töşekte yatıp turdıq. Sizge yahşı baqa ediler ya da horlay ediler bita? Nu, ne de aytayım, özü de, özleri de pek fuqare edi. Aqayını armiyağa aldılar. Bir qızçığından bir oğlançığı bar edi. Oğlu da bizlerden yaşlı edi. Soñki vaqıtta oğlunı da aldılar armiyağa. Aqayı Frantsiyağa da slujit ete edi. Aqayı otpuskaya kelgen soñ, aqayını bir daa cibermedi. Napsa yapsın dedi. Aqayı qaldı. Voşem, men andan ketken soñ, oğlu armiyada edi, no sağ qaytqan eken. Men qaytqan soñ, ana o Mariya qalğan edi anda. Neçün qaldı, nasıl qaldı? Soñundan men ondan haber aldım. Men kettim Ukrainada onı qıdırıp Taptım. O, men barsam, o ölgen. Men onıñ mezarına bardım, çiçekler abarıp qoydım. Qızınen oğlu bar edi. Ana, olar meni pek ürmet etip, misafir etip, daje bütün dostlarım, mostlarını çağırıp, veçir dayın yapıp, primat etip, bir ömür kün oturıp, bütün Kiyevvanı körsetip, abarıp, Dostumı köremadım, no mezarına barıp körünip, güller qoyıp, şay etip qayttım. Anañız, babañız Qırımğa köçti? Yoq, babam 53 senesi tap Özbekistanda öldi, babam erte öldi, 63 yaşında edi. Anam mında körip kele, anam da Kavkazda öldi, anda ağam Kavkazda yaşay edi, anda köçip bardılar, soñ oğlan, bu oğlan qardaşım da Qorantasını alıp o da ketken edi. Anam anda öldi, o Kavkazda öldi, babam Özbekistanda qaldı. Bita, ana-babañıznıñ adlarıñıznı aytıñız ve qaysı köyden olar? Babam şu Şüri köyünde doğıp ösken ğaliba, şaydır deyim özüme. Anam Bıçqı köyünde edi, anamın adı Anife edi, Anfe, Anfe edi, Alimova Anfe. Qaçıncı seneniñ balası edi o? A? Qaçıncı seneniñ Anam balası? yedi senesiniñ balası edi. Anam mat geroina edi. Ordenleri bar edi anamda. Onda Enver alıp ketti, olarnı da cıyıştırıp. O pek aves şeylerge cıyıştırmağa. Uşaqlar coyulmaz. Ordenler onda. Qırımda evde ne üstünde yuqladıñız, nasıl yaşadıñız? Töşek yerde. Yerde, töşeklerde. Babamnıñ krovatı bar edi, bir babamda. A biz bitam evde edik. Polğa töşek, yorğan töşeklerini polda yata edik sırada. Ağam, bitam, bitam yanında men. Bitañız anañıznıñ anası ya da babañıznıñ? Babam anası. Anam anasını körmedim. No, bar ekeni, men ufaçıq ekenim, bilmeyim anam anasını. Ana kartoçkalar anda duvarda tura. Anam anası erte ölgen, 45 yaşında ölgen. A bitam 80 yaşında öldi. Emcem, babam ağası Bağsarayda yaşay edi. Dom turiste o, ne olıp çalışa edi, bilmeyim. Bir büyük işte çalışa edi ğaliba. Emcem Bağsaraylı edi. Bağsarayda yaşay edi, evleri, şeyleri tura edi. Bita, ya suvnı qaydan ala ediñiz? Neni? Suvnı, suvnı, suvnı. Suv, suv. Tuz. Suv. Süt. Suv, suv. Su, su. Su. Özenge bar edik almağa. Ya Özende quyular quyu yoq? bar edi. Tap. Köyümizde bir quyu bar edi. Yanında özen aqa edi, e, o quyudan barıp suv ala edik. A şimdi bütün azbarlarda çeşmeler. Ebet. Evlerimizni yaqtılar, yıqtılar, balam. Nemselerin vaqtında yaqqanlar. Köyümiz zovsem yanğan edi, o bizim rayon, Bağçasaray rayonı. Ev-mev qalmağan. A şimdi baramız o azbarımızğa. Evçikler qurğanlar. Turamı siziñ azbarıñız? Azbarlarımız pek yahşı. Köyümizniñ eñ soñunda azbarımız edi. Yoq, şimdi turamı evleriñiz? Tura. O evler yıqılğan edi, no ev qurğanlar. Tatarlar yaşaylar. Baramız, baramız. Baramız, balam. Partizanlar çoq kele ediler bizler bala olğanda, cenk başlağanda. Babam partizanlarğa bir at, bir sığır berip yiberdi. Partizanlarda da ya kiyevimiz partizanda edi, alam oğlu partizanda edi. Aşamağa tüşe ediler gece sayın. Evimiz eñ çette, köyniñ çetinde. Azbarlarımız balaban, yahşı, barsa, mına bu qardaşım, rahmet olsun cançığına, er vaqıt kele edi, tata, bir köyge barıp keleyik. Er yıl toplaşa edik, toyumızda oturışa edik. A şimdi endi kimse qalmadı. Qartlar kete. Kimse yoqtır. Mına, doğrusını aytsam, köydeşlerimizden, dostlarımdan kimseçik. Biz Mına bu Avstriyağa on bir bala ketken edik, on bir baladan bir dane mına men qaldım. Bir dane men. Episi öldiler. Evet, soy-sopları bar, anda-mında qalğan, Bağsarayda, Bağsarayda oturalar, bilmeyim, olarnı da körmegenim qaç yıllar, ölülermi, sağlarmı, Alla bile, bilmeyim. Baramayım da, yuramayım. Yürgen vaqtımda bir yerde qaldırmay edim, soy-soplarını qıdırıp tapa edim. A şimdi ne bileyim, sağ olsunlar mına, ötmegimi, sütümi bular taşıylar. De bu, de o. Aqşam olsa közüm cırtılacaq, qaysı kerde, qaysı menim yanımda. Aqşam keldi, cibermedim. Mına bu yerde yat da, kino baq, otur. Hot menim yanımda otur. Ğarip ya evni, evi bar da, bala-çağası bar da. Herkesin özüniñ qorantası. Ana o da bu arada toy meselesinden qalabalıq, o da hastalandı. Ana öyle etip yaşaymız. Bita, ya evvelleri toylar nasıl keçe edi? Toy dediñiz. Toylarmı? Evet. O, toylar yahşı keçe edi. Pek çoq adam çağıra ediler toylarda. Men. Ya qayda keçire ediler? Odalarda, evlerde, Evlerde, meydanlarda? evlerde. Men mına aqılımda, mına sünnet toyu yapqanda babam ağamlarğa qaç senesi yapılğan edi o. Pek çoq adam çağır, qaç köy adam çağıra. Baqsañ, mına sağa aşamağa içmege de, nu, tapıla edi. A o adamlar şeñlenmek içün kele ediler. Bu şimdiki toyğa oşamaydır olar. Aş-suv bar edimi? E. A siz aytasız, qaç köyden adam topladılar. Aş, aşlar, suvlar bar edi. A ne pişire ediler toylarda? Pırnıç, pırnıç, mına yoq edi, Prılukada plâvlar yapa ediler aqılımda. Yapa ediler, qavaltı, qavaltı işte mına deyler, mına böyle prânikler şey. Magazinde de yoq, özleri pişirip, ana o çağırılğan adamlar episi şeyi podarkalardan kelip qoya ediler. Bita, ya toylarğa nasıl davet ete ediler? Qaydan haber yollaylar edi? Atqa minip, ev-evden çağıra ediler. Bugün falançanıñ evine bala-çağañızdan, köpek-mışığıñızdan toyğa keliñ dep, er kesni çağıra ediler. Ana öyle çağıra Şimdi öyle şey yoq. Da. Pek çoq adam çağıra edi. Menim aqılımda, mana biz babam, ağamdan da bu oğlan qardaşımnıñ sünnet toyunı yapqanda, pek suvuq avalar edi. Yazda yaptırmay ediler, iş çoq kolhozlarda. Endi qışta qaç yerde Adamlar oturıp çalğı, muzıka yapqanlarını bilem. Ya çalğıcılar bar edi? Ne? Çalğıcılar? Bar edi. Bar edi. Nasıl, dare, ne çaldılar? Meni dayımlar özleri çalğıcı edi. Bir dayım klarnet çala edi, bir dayım dare çala edi, bir dayım kemane çala edi, bir dayım davul çala edi. Episi muzıkantlar özümizde edi. Anam eger bir bala-mala tapsa, olar Közaydınğa kele ediler, muzıkalarını ketirip, ur patlasın, oyun-külkü ola edi. Çıplaq olsaq da, aç olsaq da, muzıka yahşı, veselıy edik. Şeñlik yanımızda edi deseñiz. E-e-e. Olar Bıçqı köyünde otura ediler, uzaq degil edi köyümiz bir-birine, cayav barıp kele edik, e-e. Bar edi, veselıy edi halq, öyle olsa da. O vaqıt tap öyle burunlı degil edi adamlar, şimdi er kes yahşı kiyine, altınğa şişti, kimse kimseden işi yoq. A o vaqıtta fuqarelik. Fuqare olsa da halq. Sizde altınlar bar edi? Mende yoq edi, tizemde bar edi. Tizemniñ balası yoq edi, tizemde bar edi. Pek yahşı yaşaymız. Yaşayışımı pek ne etem, prosto qartlıq endi, endi ölüm yaqınlaşa. Yoq, yüz yılğace, qısmet olsa yüz yıllığıñıznı davul zurnanen kelip. O qadar az qaldı, o qadar az qaldı. Bita, ya bostan saça ediñizmi? Ne? E, Saça ediñiz? Saça edik. Ne saça Qartop, ediñiz? baqla, soğan. Em azbarımız balaban edi, saça edik qartop şey, em de ükümet bere edi yer, onıñ yerine saça edik. Bağçalı, alma bağçaları bar edi, bir qaçar terek, on beşer terek ne alma, alma neleri bar edi, bağçalarımız bar edi. Ve azbarlarıñızda ne öse edi? Terekler, nasıl terekler bar edi? Azbarlı, azbarımızda babam çeşit türlü terekler ketirip saçqan edi, ceviz, ne, qay, qaysı terek, qaysı bileymi? E. Qaysı, Ya yüzümlik bar edi? Er azbarda yüzümlik bar edi evelleri. Sizde bar edimi? Yüzüm yoq edi. Yoq edi. Yoq, yüzüm yoq edi. Vişne, Kiraz, erik. Baya şey ösken. Çoq öyle şeylerimiz az. Bizni, asobенно bizni azbarda pek çoq edi. Adaqlarğa bara edilermi evelleri? Bara ediñiz? Ne cıya ediñiz, ne toplay ediñiz? Ğaripler işten boşasalar, aqşamdan soñ musafirlikke kelip kete ediler. O köyde bizim özümizniñ, çoqusı özümizniñ soylarımız bar edi, alamlar bar edi, babamlar, emce balaları bar ediler. Epimiz bir köyde. Köyümiz balaban degil edi. Köyümizde bir 45 semya, qoranta bar eken, no yarısı grekler edi. Grekler, tatarlar. Olar da tatarca laf ete ediler. Grekler de tatarca laf ete. Balaçıqları mına öyle i to kire edi er vaqıt qonşumıznı. Anfet ata, qoyançıqlarıñıznı Ya olar da tatar mektebine qatnağandırlar? Kim bile onı? Kim bilmeyim bala, nasıl mektepke qatnadılar. No, tatarcanı pek yahşı bile ediler. Bir daa ya bikmez yapa edilermi? Pekmez? E, anam özü qaynata edi. Kolhozda balaban legenler içinde tübüne ateş yaqıp, pekmez qaynata ediler. A ne qoya ediler onıñ içine? Almalarını sıqıp, suvunı çıqarıp, Ana onıñ şerbetini qaynatıp pekmez yapa ediler. Soñ içine armut, alma neler taşlay ediler. Ne deyerler, ayda unuttım adını, ne deyerler. Qaynata ediler, boçka-boçka. Ya aşır-aş pişire edilermi? Aşır-aşlar? Ne? Aşır-aş. Ebet, ebet, evlerde pişiredi adamlar. Özüm de aqlıma kelip otura edi. Enverniñ apayı, qardaşım, er yıl yapa. Endi aytacam, Aliye, pişirseñ, maña ketirseñ dep. A lezetli ola o da, petmezden yapalar da. Ne sevesiñiz eñ çoq? Ne, eñ sevgen şeyim? Men şimdi balam, doğrusını aytsam, men özüm, özüm maqtap aytmayım, ana aytsın. Men pek aşqa usta edim. Piroglar, köbeteler, öyle şeyler pek yapa edim. Bütün vaqıt bayramlarda bütün köyün halqı kele edi mında, maña pirog, rulet aşamağa. A endi bir şey yapalamayım. O künleri Lemarağa aytam, Lemara, deyim, endi özüm pişirgen ruletlerim, piroglarım sağındım, deyim. Endi biz droj arttırıp öyle yapamız, o drojdan pişken Piroglar, şeyler zavsem lezeti başqa ola. Mına böyle yağdan basıp pişirgeni o zavsem başqa ola. Olar mına öyle böyle qabara edi. A şimdi qolumda bir şey yoq. Ketirseler aşayım, ketirmeseler er bir şey bar. Etmege çarem yoq, balam, etmege. De bu taşıy, de o ketire. Aqız ketirmeyim. Aşta mında böyle oldı meniki. Haydi baqalar bita. Alla Baqalar, sağ sağlıqlarını olsunlar. bersin. Sağ olsunlar. Etken eyilikleri Alladan qaytsın. Baqalar, sağ olsun. Bita, ya qışlıq etini azırlaydıñız, qoyaydıñız? Qışlıq, Qışlıq et. e, Nasıl qoy, siz onı? ya buzav soya edik, ya qoy soya ediler. Tuzlap boçkalarğa toldurıp qoya ediler, tuzlap. Qurutaydıñızm? Yoq, Yoq, boçkalarda, boçkalarda. boçkalarda tuzlap bastırıp qoya ediler. O vaqıtta holodilnik yoq edi. Boçkalardan alıp soñ aşay edik. A qıymanı nasıl yapa ediñiz? Nu, qıymanı andan alıp çekip qıyma yapa edik. Tuzlucaraq olsa suvğa qoya edi. Suvda çıqa edi onıñ nesi, çek. O vaqıtta maşinalar da yoq edi, baltadan kese edik ili pıçaqtan. Çöl taraf çoqusı pıçaqtan yapa edi, bizler baltadan baltalay edik. Maşina o vaqıtta yoq edi. Çeke edik bala, ep şey yapa edik. Burma köbete, süt köbeteleri anam yapa edi. A siz süt köbetesiniñ nasıl yapılğanını bilesizmi? Aytıp berersiz? Bilem. Aytıñız, lütfen. Nasıl yapıla? Men prosto şimdi özüm tüşünem, taciplenem. Ana, süt, süt qoyasıñ, soñ qaç tane yımırta atlap qoyasıñ içine. Nu, tuznı şeyni normalnı qoyasıñ. Ya onı, köbeteni endi qamarını basqan soñ, o tavalarğa İçine mına bunı töküp, üstüne mına böyle tayaçıqlar mına böyle temiz conıp, mına böyle qoyaylar, qamır töpeden basmasın dep. Ana ondan soñ duhovkağa qoyasıñ, o anda uyunıp süt köbetesi pişe. Şişmey yani o qamır, o tayaçıqlar qoyulğan soñ. Anamnıñ yapqanları aqılımda. Soñ öz-özüme tüşünem, ya onı, o yımırtanıñ şeyini mında pişirip de qoyıp qoysa olmayım, bu qadar zahmet çekmez. Ya ötmekni er kün pişire ediñizmi? Ötmek? E. Ötmekni peçte pişire edim. Er kün pişirile edimi? Yoq. Bir beş-altı ötmek pişire edi, o bitken soñ bir daa qamır basalar, kene de anam tışarıda peçte mına böyle-böyle ötmekler pişirip çıqara edi. Bir daa nasıl ötmekni mayalay ediñiz? Nasıl mayanen? Tükân mayasınen? Droj, drojdan. Tükân mayası. Droj, drojdan arttırıp, Drojdan basa edi, ötmekler qabarıp, qabarıp pişe edi. Nu, endi men de ötmek pişirmeye vaqtı yaş edim, anam yapqanı aqılımda. Soñra Avstriyada hozâyka pişire edi, o aqılımda. O da, olar da öyle yapa ediler peç, olarnıñ ev içinde edi peçleri. Oruslarda çoqusı evde edi, qonşumızda da evde edi. Da ya eviñiz içinde soba bar edi? Soba? Soba bar edi, e, soba yaqa edik. Ya, odun azırlay edik yazda. A, soba üstünde aş pişirile Sobada, edi? e, sobada. Onda duhovkası bar edi, duhovkağa qoyıp, köbete möbeteni anda pişire edik, duhovkada. Qışta, qışta, qışta. Qışta, da. Kiriñ, kiriñ, kire beriñ, kiriñ. A bu kim, qartbabay? Mına bu meni anamı anasından babası. Ana bu meni babamdan anam. Ana bu oğlan qardaşım eñ kiçkene, bu Enverden soñki, o apansızdan ölip qaldı. O, ana bu Qızçıq, onıñ qızçığı mında bu evde doğdı, aqayından beraber Velinada yaşaylar. Ana, bu bitamdan anam, anasından babası, bu anamdan babam. Bita, ya bu nağışnı özüñiz yaptıñızmı? Yoq. Yoq? Bular kim? Mana bu qız qardaşım, bu kiyevimiz, bu men, bu arqadaşım, aqayım. Mana bular, mına bu, bu ekisi qardaşım, bu podrugaları bar, bu Ayşe qardaşım, ana onıñ anası. Mana Enver, Enverniñ kartoçkaları çoq amma balaban soyu yoq. Alim oña oşap kele. Ya babañıznıñ resimi qaldımı sizde? Ana, babamnı körsettim de endi, mana bu Anda men. yoqmı başqa? Mında bilmeyim, bardır, kartoçkaları çoq. Mına bu men dostumnıñ Ruminiyada çıqqan kartoçkam. Bu dostumnı da bir daa körmedim, bu sanatoriyada. Bu episi tata qardaşım, bu qardaşım, bu men, bu ana ölgen qardaşım, yoq, bu men mına ölgen qardaşım. Bu sanatoriyada çıqqan kartoçkam. Bu işlegen yerimde çıqqan kartoçkam. Özbekistanda? Aha, Özbekistanda. Bu da işlegen yerde çıqqan kartoçkam. Mına bu Qardaşım, balaları. Mına anamdan babam. Ya bu adam kim, bita? Bum? E. Bu köydeşimiz oğlan, bu Begovatta poyezd tübünde qalıp öldi. Enver. Mına dayım klarnetçi dedim de ufaçıq, o dayım klarnet toylarda çala edi er vaqıt. Bu qız qardaşım aqayından beraber, ekisi de öldi, ekisi de yoq. Qızçıqları bar, biri Bağsarayda otura, Zore, medsestra olıp çalışa. Bita, bu kim? Bu? Eh, bu. Avstriyadan. Aqayımdan qalğan podarkaları. Mına, anam, anamdan Gülnar. Qardaşım, qardaşımdan aqayı. Lemaradan Susana. Bu alamı qızları. Öldi episi, yoqlar burada. Bu men. Bu da qardaşım aqayından beraber, ekisi de öldi. Bu qızçıq sağ, Bağsarayda yaşay. Bu mına men çalışqan yerimde mına böyle işte çalışayım. Alim paşa? Enver, Alim, apayı. Amide anasına oşay. Közleri anasıñki. Men mına bu işte çalışa edim. Bütün jizni, andan da pensiyağa çıqıp kettim. Mına bu kiyevimiz partizan edi. Rametli o da öldi. A bu kim? Bu alamı qızı, bu da keçindi, bu Qazahistanda öldi. Mına Enver qardaşım kene Enver, bu dayımın qızçıqları, ekisi de, bular da ölü. Bu men Şahmardanda. Bu alamı qızına men тоже Oşta kartoçkada çıqardım. Bu sanatoriyada mına dayımlar çalğıcılar, muzıkantlar. Ali ağa trubacı, dayım klarnet çala. Bir daa bu qaysı yerde çekilgen resim? Mına bu, bu Şahmardanda çıqqan kartoçka. Bilesiñ Şahmardan işini ki? Sanatoriyada, sanatoriyada. Bu da anda çıqqan kartoçka. Bu men işlegen yerimde çıqartqan. Mana bu qız qardaşım Bağsarayda otura. Bu ana, meni anası, Lemaranıñ anası, rametli öldi. Tak. Bu menim tizem, Bıçqa köyünde yasilde çalışqan vaqıtları, qaç yıllar ögüne. Bu men podrugamdan beraber, bu da sanatoriyada kene bir dostumdan beraber çıqqan kartoçka. Bu meni köyde podrugam edi, Katya, köydeş. Endi biri qalmağandır öyle. Bu ağam. Mına bu alamı qızı aqayınen, bular da yoq, öldi. Mına bu men. Bu da qız qardaşım. Bu men, qız qardaşım. Mına ağam. Ağam. Oşaylar Enver ağanen. Oşay? Bu, mına men, bu qardaşçığım öldi, Haticemiz. Bu podrugalarım. Bu Özbekistanda dostumnıñ qızı evlene. Mına o. Ey. Vse, bitti. Yüz yılğace yaşañ, yüz yıldan da ziyade yaşañ. Sağ olun, Alla razı olsun. Bir çay qoysañ, çay içer edi, hotanıñ birovdan qapar edi, bala. Bir çayçıq damla, çay Yoq, yoq, içsin. biz ketecemiz. Ya içiñiz, hot bir şeyler qapıñ, sizler qayda qaldı ekeñiz, aç olğandır. Eñ esası siziñ yazdıq bita. Sizge de Alla sağlıq versin. Sağ oluñız. Oturıñız.